Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün Arife künü ve biz bugün ne yapacamız? Çöberek! Çiberek yapacamız, öyle qızım? Olmasa başlaymız. Hatice tatan hamırnı yazsın, bassın. Elmaz tatan ise qıymasını yapsın. Öyle qızım? E? Sen ise aşaycan, doğru? Sen aşaycan? Yoq, sen hamırnı açacan, yayacan. Yahşı, qızım. Başlaymız, Hatice. Sen em aşacan, em yayacan, öyle, qızım? Men ise qızartacam. Başlaymız. Hatice. Suyun içine biz tuz qoydıq ve şiñ onı qarıştıracaq unnen. Ve hamırı basacamız. Epsini tök, Hatice, epsini tök. Ve hamırı basamız. Nasıl yımşaq, öyle, qızım? Hatice hamırnı basa. Elmaz ise, Qızım, ebet, bas hamırnı endi. Yeşil, yeşil. Nazlı tata yeşil tüste, öyle, qızım? Ana tilimizde yeşil tüste olacaq. Yeşil, zelönıy nasıl olacaq ana tüste? Oy, ana tilimizde nasıl olacaq? Sen qırmızı, Hatice tata kerek deme. Elmaz tatanda er şey mavı. Qazahça laf etmeymiz, öyle, qızım? Öyle. Endi o mavi yeşil öyle güzel. Mına Nazlı tata da keldi, öyle, qızım? E? Endi, güzelcik, ayt baqayım, Nazlı tata nasıl renkte? Yeşil. Yeşil. Hatice tatan? Qırmızı. Qırmızı. Doğru, qızım? Sen nasıl tüste fesçigiñ? Sarı. Nasıl sana yaraştı, dülber fesçigiñ, maşallah. Ya Elmaz tatañ? Elmaz mavi. Mavı tüste. Yoqsa sen em bir türkü da bize yırlarsıñ, e? Bağçalarda kestane, bağçalarda kestane. Dökülür dane-dane, dökülür dane-dane. Amanım, civanım, kel yanıma, İncileri taqayım gerdanına. Amanım, civanım, kel yanıma, İncileri taqayım gerdanına. Kestane, bağçalarda kestane, Tökülür dane-dane, Dökülür dane-dane. Amanım, civanım, kel yanıma, İncileri taqayım gerdanına. Amanım, civanım, kel yanıma, İncileri taqayım gerdanına. Men qıymasını yapacağım. Başla, Elmazcıq. Neler qoşacağımız qıymasına, Elmazcıq? Güzel, sen baq, ögren, yahşı, qızım? Tuz, biber, soğan. Tuz, biber. Soğannı şimdi blenderden keçirecemiz da. Sen de yapacañ, ebet. Biber, tuz, soğan ve birazcıq suv qoyacağımız. Çoq qoymaycağımız. Qıyma yağlı. Bizde, köresiz, qıyma yağlı. Yarım qaşıq un ülkün qoymaq. Oy, tuz, tuz, bağışla, un deyim men de. Bu ne içinde? A, bu ne? Qıyma. O? O soğan. Soğan tatlı menim o soğan. Qarıştıramız. Soğannı şimdi blenderden yaparıq tez. Nazlı soğannı şimdi blenderden keçirecek, öyle qızım? Ve qıymasına qoşacağımız. Qıyma da biraz buzlu. Çoq yahşı. Soğannı da qoşıñız. Hatice, tatam, şimdi tomalaçıqlar yapıp ber, güzelcik yapsın tomalaçıq. Nazıcığım, unlanız sofraya, unlanız. Ver güzelcikler yapsınlar, Hatice. Eñ lezetli güzelcigin çiberegi oluyor, öyle? O özü yapsın domalacığını, tögereklerni. Ver, ver, Hatice, yapsınlar olar. Çoq, yeter, yeter, qızım. Elmazcıq, qıyma azır? Tikarançıq daa buzlu, öyle? Şimdi men oqlavnı veririm, güzelcigim. Bugün biz güzelcigin çibereklerini aşaycamız, öyle, qızım? Güzelcigin pek lezetli çiberekler oluy. Baştan tögerekler yapıñ, tögerecikler yapıñız, Elmazcıq. Bu Nazlı tatanıñ oqlavı balaban soyu, şimdi küçük. Sana kiçkene soyunı Yahşı, Nazlı. Yapamız, tögerekler yapamız, yapamız. Güzelce qıdırıp, Nazlı, qana küçük oqlav? Añlamaysıñ, ponimayeş, añlamaysıñ. Ana tilimiz Güzel, kim seniñ dostuñ bağçada, qızım? Qana ayt baqayım. E? Adı ne, dostuñnıñ adı ne bağçada? Bağçadaki qızçıq. Kim qızçıq? Dostum, dostum kim? Pek balaban hamur. Zeynep. Çoqça yapıñız hamurlar, o çiberekler pek balaban olacaq. Kim seniñ dostuñ? Kim seniñ dostuñ? Detseta, kim seniñ dostuñ? Ali. Pek balaban berdi. Güzelçik, sen şimdi ne yapaysıñ? Babama çiberek de yapayım, öyle qızım? Bugün arife künü. Babama kerek aytmaq. Güzel. Kim seniñ dostuñ detseta? Güzel, seniñ gruppanda sınıfta, ne, bağçadaki qızcıqlar tek, yoqsa oğlançıqlar da bar? Ekisi de bar? Qızçıqlarnıñ adı ne, qana ayt baqayım. Zeynep. Zeynep, da. Emiliya. Emiliya. Da. Zarina. Kim? Zarina? Aha. Da. Emilka. Emilka. Alina. Alina. Da. Da, nasıl qızçıqlar? Da, nasıl qızçıqlar dep var qızçıq. Yahşı, oğlançıqlarnıñ adlarını ayt. Oğlançıqlar nasıl var adları? Güzel. Nasıl oğlançıqlarnıñ adları? Sizde var mı? Sen oğlançıqlarnıñ adlarını aytacaq? O bilmiy oğlançıqlarnıñ adlarını. Grisha. Grisha birisi. Adan kim bar? Alim. Alim bar? Aylin, öyle? Alim. A, Alim oğlançıq? Adan kim bar? Güzelçikten kim bar? Nasıl? Oğlançıq adı. Oğlançıqnıñ adı. Grisha. Grisha. A Grisha. Ya seniñ dostuñ kim? Abib. Abib? Yoq, Grisha. Grisha dost? Abib, и Grisha. Abib, ve, ve Abib kerek aytmaya, e, qızım? Alim. Alim. Alim? Ya bu bugün biz bağçadan çıqqanda bir oğlançığı kördik, onıñ adı ne edi? Anasınen. Anasınen. Oğlançıq anasınen. Nasıl? Elma. Baq, baq, tataka. Aha, nedir onıñ adı? Baba. Çiburek. Babana yapaysıñ. Peki sen köbete yapaysıñ babana? Nu, doğru. Köbete? Güzel yapay, çiburek. Söyle, kim bilmey? Ne güzel yapay? Söyle, bağırıp. Söyle, men yapayım çiburek. Çiberek, çiberek. Çiberek. Çiberek degil? Ne yapaysıñ da? Güzelcik, qana bir türkü yırla, qızım, baqayıq, nasıl türküler sen bilesiñ? Gel. Güzelcik, qana, qızım, yırla bir de türkücük. Yoqsa şiir aytacaq bize. Şiir öz aytmaq? Nasıl şiirler? Nasıl şiirlerni bilesiñ? Mana da yap kerek aytma. Тоже kerek. Oldu kerek aytma. Получилось degil. Güzel. Top, myaçik nasıl olacaq ana tilimizde? E? Myaçik nasıl olacaq ana tilimizde? Güzel. Topçıq, ayt topçıq. E? Ayt topçıq. Top, doğru. Tatası, sil onıñ burunını. Şimdi sizge köstereyim, öyle qızım? Küleler tatarlar, öyle qızım? Küleler? Yahşı. Başqa tilde laf etme. Ana tilinde laf et sen de. İşitesiñ, Güzel? A, Güzel? Anan çağırıyor. Anan çağırıyor. Türkü yırla. Güzelcik, bizde bağçaya endi bara, öyle qızım? Ve birazcıq Başqa tillerni de qarıştırma başlay, başqa tilni. Biz er kün, er kün, e, qızım? Men saña ne aytayım, qızım, er kün? Tatarlar. Biz ne aytamız? Evde biz ana tilinde laf etmek kerekmiz, e, Güzel? Güzel. Başlañız yaymaya endi. Episiniñ qollarında bir şeyler, bir resimler yapılğan, e, hınaynen. Nazıda, qana, köster, Güzel, özüniñ qolunı köster. Güzel, ne sende elinde, köster. Abe, baqşa, baqşa. Sende bunda bir şey yoqtır. Baqşasında bir şey bar. Mana. Çiçecek bar, öyle qızım? Güzel, çiçecek degil. Köpeçik. Köpeçik ana. A, o köpeçik. O çiçek degil? Ana, özüniz. Baq, kerek aytmaya. Çiçek. Menim kördim. Kim yaptı? Nazlı tatan yaptı. Kim sana onı yaptı? Men onı yaptım. Güzelcik, nasıl şiirni siz ezberlediñiz nede bağçada? Güzel, nasıl şiir bilesiñ? Güzel. Yoqsa sen söyleyceñ develer aqqında? Op, op, develer, qara suvdan keleler. Çuburek. A? Çuburek. Çiberek söyleyceñ? Yoq. Etemez çuburek. Sen yapasıñ çuburek. Çuburek. Çuburek yapasıñ, öyle qızım? Pitan çuburek. Pitan. A, bitam pişire çiberek. Öyle qızım? Oña ne kerek? Sayın, oña ne kerek? Tuz kerek. Un kerek, soğan kerek. Et kerek. Et. Hamur. Bar. Sayın, ne kerek daa? Ne kerek daa? Biber kerek. Biber. E, Güzelçik özü söyleyecek. Neden kerek? Biber. Biber ve Ha, güzel. soğan. Dünyada çoq aşlarnı biz sevip aşaymız, Olsun pilâv, laqşa, kebap, iç ayırmaymız. Lâkin çiberek degende birden añlaymız, Qırımtatar aşlarından eñ çoq sevemiz. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır-çıtır pişe tavada. Çiberekniñ yapması da o bir şey degil, Hamır, soğan, qıymalı et, yağnen tuzıdır. Tuznı aşqa qoyğanda da çoq diqqat kerek, Yarım ayğa oşasa soñ tamam çiberek. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti da yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır etip pişe tavada. Baqayım, maşallah. Çiberekni pek bileler bütün dünyada, Onı sıcaqtan bereler güzel sofrağa. Aman-aman aşağanda madden açılır, Ve elbette keyfiniz tam zevk-sefa olur. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır-çıtır pişe tavada. Buyurıñız çiberekni, sıcaq olğanda buyurıñız. Aş tatlı olsun, afiyetler olsun epiñizge. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır etip pişe tavada. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır etip pişe tavada. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız, çıtır-çıtır pişe tavada. Çiberek. Men yaptım. Maşallah, qızım. Aş tatlı olsun, Aş cançıqım. tatlı olsun, Güziye. Sağ ol. Lezetli çiberek yaptıñ. Bugün er bir evde hamırla çiberek. Azizlerim, olsun sizge Arife künü mubarek!